All right, it's another beautiful day, ladies and gentlemen. Ndaguhaye ikaze uri kurikirana Isanamu TV online. Ndaguhaye ikaze muri profile, ikiganiro kiguha kajyo ko kumenya ibintu byinshi bitandukanye ku ba star bacu cyangwa aba famous usanzwe ubona kuri screen zawe. Turabazana muri the profile ukamenya byinshi. Je nitwa Jibril, ndaguhaye ikaze uno munsi ngaba mfise abatumire barenze cyane. Ni the Victorious Team Gospel Music Group. They told you ko nakuzaniye aba Victorious Team nibo dufise muri Isanamu TV online and abahaye ikaze. Murakoze cyane. Umeze neza? Yego. Amazina Davi Victorious Team. Okay. Hama now Chelsea Victorious Team. Chelsea Victorious Team. Kuba ariko barakurikirana Isanamu TV online ni group ifise abantu barenga kuri batandatu. I mean ni group y'abantu indwi. Hariho Davi, Chelsea, Axel, Bonheur, Lievin, Kesi, Abeli. Okay. Mugabo no munsi tukaba twagize amahirwe yo kuronka aba babiri. Ndanezerewe cyane kuba mwatugendeye uno munsi vraiment. Turanezerewe natwe cyane kubanga. Cyane. Yego se. Chelsea nawe. Ego. Okay. Tutarandiriye cyane kuba ariko baraturaba bahora babona Victorious Team ubwo batazi exactly mwahuye gute? Uburyo twahuye kera aracigiye kinini duhuye twari tuzinanye uko ubwa mbere twasenga hamwe nicyo novuga ko caduhuje cyane uretse yuko hariho umwe atasenga iwacu mugabo twari dusengera hamwe twese en general niho twahurira mu rusengero hama turamenyana afwe dutangura kuririmba mugabo ntibyari biri officiel twagiye gutangura neza na neza officiellement en 2016 niho twagenda gutangura mugabo ubundi bwo twari tuzinanye hereye kera cyane mwitwara abana abandi twahurira muri eglise nyazkarivyo. Okay. Mwahuye kera muhurira muri eglise kugira ngo muhure mwiyumvire kuvuga ati reka dutanguze iki group yacu yo kuririmba gospel music. Bamwe barashobora kuba bari bafise ivyo bakora muri eglise maybe. Ego hariho bari bakora amafotokore abandi mu makorare abandi bindi mugabo icyatumye duhuruku bamakimbaza mugabo bya bindi nyene uvuga ati mbasha nigiki sino kubwira ngo ni iki ngo cyatumye duhurana naka ariko umugambi w'Imana wari uri ku buzima bwacu uwobaza Yesu akavuga ati ni gute wagira atora ba Petero ba Yuda abandi bose akagenda atora umwe atatoye abandi usanga ari yanyishye nyene gumigaruka umugambi w'Imana utegeza kuzana mu kibanza nyene utegeza kubamwo Imana yari yarateguye kera kugira ngo kigenderemo rero novuga ko twisanze turuko twisanga muri no nzira twese duhuje vision imwe duhuje icyo dushaka gushika ko kimwe hanyuma turatangura kano kazi. Icyumviro cyo gutanguza umugwi wanyu Victorious Team ninde yagitanguje muri mwese? Cyumviro caje ni Davi ego ni wari umurongozi wacu niwe novuga ko niwe novuga yuko yarafise yerekwa muri we twaje dukurikira yerekwa rya Davi twese ego hari muri twatanga gukora novuga 2016 no twatanga gukora neza nk'umugwi Victorious Team. Okay. Hama muriyumvira ati reka dutanguze izina Victorious Team. Abantu benshi bararizi baragyumva mugabo exactly ni insiguro yaryo. Victorious Team gisigura iki? Victorious Team gisigura ngo umugwi w'abanesha. Umugwi w'abanesha. Ababaza ati kubera iki? Bashaka kunsigura. Ijambo ry'Imana ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha isi. Rero kwitwa Victorious Team c'est pas que c'est izina nkuko bakwisengo Jibril cyangwa kindi kintu cyangwa undi muntu bamwita ngo Chelsea iki. Ngabo ni question y'icyo turi ni question ya kamere dufise muri Kristo Yesu ni icyo twagizwe muri Kristo Yesu icyo twashimye kwitwa. Yego. Okay, kubera iki none cyaje mu cyongereza kitaje mu kirundi? Yewe gaye rero ndakubwiye. Bagera igitsina cyawe n'ikirimi ki.
kurya Jibril anzoribaza papa kubera ikigaje n'icyo kintu weri abandi ni icyongereza igifaransa icyongereza igifaransa no nashatse kuvuga maybe murashobora kuba mwiyumvira ati twari kwitwa ngo abaneshe reka tugishire mu kirundi ari wewe wari wavugisha mu Giswahili oh yeah no let's say kiri mu cyongereza niyo gisoundinga neza ego gisoundinga neza kandi sinovuga ngo twararavye ngo gisoundinga neza mbo caje uko nyene bya bindi nyene usanga ikintu uronse inspiration mu kirundi ahandi ukaronka inspiration mu gifaransa ahandi kikaza mu cyongereza donc novuga ko niko caje okay ego yeah according ku byo Chelsea ajeje kumbwira yavuze ngo idea ya Victorious team ni wayitanguje ndashaka kumenya ku ruhande rwawe ikihe kintu cyatumye wiyumvira ati let's create something tutangure n'akantu kitwa Victorious team kadukoranye twese tube turi hamwe turirimbe like this je novuga ko ku ruhande rwanje ari vision Imana yashize muri jewe yeah hamana ndagifise kuva kera cyane and then sinovuga ngo narafashe umwanya ngo ndaciyumvira ko ngo umwanya wo kubikora ariko nibaza ko mu gukorera Imana mu kuavansa ibintu byarikoze sanga ndi muri groupe y'abantu ko hamaden turademaha bivanye nuko sinokubarira ngo narafashe umwanya ngo rero ngo donc karageze ngo shakine ngo gikogwe ariko nyine Imana yarabikoze dusanga nyine twatanguye igikogwa hanyuma Imana irazana n'abantu bashobora kuba batekeye iryo yereko nyine yari yarampaye hama turakora igikorwa twese dufise umutima umwe dufise aho tuko turaja hamwe nuko no bivuga ariko ryari yereko Imana yashize muri jewe si ibintu novuga ngo narapanze ngo oya ariko gusa icyo novuga nuko twaritavye umuhamagaro hanyuma turemera Imana iracinzira mu byo yari yashize muri twebwe kugira ngo bishobore kugaragara hanze kugira ngo hitemwo aba member ba Victorious team waravye biki ni kimwe nakubwira en fait muri yasirikwi yacu caca abari abaririmbyi benshi kandi babizi kandi usanga benshi muri abagenzi ni iki mugabo kuca wisanga uri kumwe na Cece Abeli Axel Lievin Bonheur Kesi usanga ni ibintu ntokubwira kuko muri aho gasirikwi kacu harimo n'abandi benshi kandi n'ubu tukiri kumwe tukira abagenzi mugabo atari muri Victorious team tu Imana nyene la selection ikavuga ati aba bantu babe hamwe kugira ngo bashobore gukora ikintu kimwe kandi kizima Cece wumvise gute kubwiye ati ndashaka ko uje muri Victorious team tuye mu mugwi umwe tuzoze turaririmbana like group yacu nshasha wumvise gute cyambere na mbere novuga nuko bwa mbere byarancanze vraiment byarancanze kubera ryari rya mbere nkoreye muri uwo mugwi siyo nk'abarapere kuko je sindi umurapere gusa nariyumvira bizokorwa gute ndibuka ama repetition ya mbere bana narabaravye sinari bwasirimuke narabaravye niyaririmba muri Eglise yego naririmba biza gute abanyagihugu karabesha auze gushinga intaye yego ntacu ndayisiga hama ndibuka mu repetition ya mbere vraiment narabaravye kuko sinari ndabimenyereye navuga ko byari biri bishasha mu maso yanje muga uko twagiye turabana narumvise yuko hariyo akantu ndiko ndatera intambwe mu bintu byinshi mu kuririmba yaba mu kwandika yani kuvuga nariyumvise neza kuko nari mbonye kandi ahantu mbaye nka famiye kwanza ico nico navuga ko cananyoye gusumba ibindi yego David byarakoroheye kugira ngo abo wavuze ati reka selection kugira babe aba member ba Victorious team byarakoroheye kugira ngo bagutahure bavuga ati reka tuze dukorera Imana tuje muri Victorious to building Victorious yacu nibaza ko byari ibintu byoroshye cyane sindaniyo ahubwo n'igihe byabereye kuko wamengo nyine ibintu byari byarikoze ukuntu byari ubwira umuntu ati itoze dukora iki n'iki hama ugasanga nyine nawe bihurira nyine n'ibintu yari asanzwe afise muri we cyangwa yari asanzwe yifuza nubwo nyine atari nk'umugenzi wacu ngaha nubwo atari bwamenye ibintu byari byo twarimo
mugabo nyene abishitsemo yaramuryoheye arumva nyene ko ari ikibanza yategerezwa kubamwo uraza kubona nk'ugiye mu bantu ugasanga nyene aho hantu nturi comfortable biragoye cyane ko waguma mugabo ari handi hantu ugenda ukumva umengo ni ikibanza cawe ukumva umengo niho wategereza kuba nyene réellement nibaza ko niko vyagenze umwe wese yari isanze mu kibanza ciwe bimutera nyene kubikora bikunze. Okay, zimwe mu ntambamyi wahuye nazo wowe nko mu CEO wa Victorious Team zari izahe? Nibaza ko mu bijanye no gutangura nta kibazo cyabayeho hagati yacu ko wasanga uzanye umuntu afise umuriro nakafise umuriro ugasanga mwese mufise yamvi nyene kubikora mu bikunze iki uvuga ati hana hageze repetition za 14 inze repetition bamwe twari abantu bameze gute twari abaminere wasanga ndakunda kuvuga kandi ngo n'abaminere bari abantu batonya ariko kandi bari batonye ne bien sûr que oui twari bato mugabo ugasanga tuvuye ku ishuri urana ku ishuri twataha mu 13h comme ya 13h usanga mu 13h5 ku buryo ufise umwe wari mu kangahe nari mu baze ko hari seconde saga nari nko muri 3e nari nko muri 3e ko 3e mpejeje 10e ko donc hama ebana neza na neza we ufise umwanya wo kurya no kwishanja no koga no kugira gute no kuza muri repetition ivyo kuryama twe twarabihevye bya bindi uvuga ati nduhuka oya nta kuruhuka twari dusanga umwanya w'akazi dusagazi kenshi rero ugacisanga uriko uratanga umutima wawe wose ngo ubuzawe zose nibaza ko nta ntambamye twagize entre nous ahubwo gusa nibaza ko harabaye intambamyi kuri public uburyo yakira bino bintu tugira kuko mu rusengero amachurch menshi hari abatabitahura kumva ko ugenda mu rusengero bakaguha podium yabo ukagenda kurapura ukagenda kuri podium wambaye inkofero ukagenda kuri podium wambaye peut-être izindi style mugabo wikwije bien sûr que oui mugabo batari bamenyereye ariko buke bigenda birahinduka bivanye na message batwumvana bivanye no kungene babona biriko bira impacta muri societe bivanye no kungene abana babo biriko birabahindura hari abana benshi bakijijwe kubera bino bintu hama bakabona ibi cyane message irimo bikabatera kubyizera no kushobora kuvyakira neza. Okay. Mutangura indirimbo ya mbere mujya muri studio ndashaka cece mbwire ukuntu yifashe ageze muri studio aravuga ati iyi ni indirimbo ya mbere ifo ko ngira akantu nyene abantu bavuga ati ndi mu bantu bazi kuririmba nanje moment yari imeze gute uri muri studio? Ntiryari rya mbere jewe ryari rya mbere ngiye muri studio ariko ndibuka nyene usanga nyene nubwo nibuka ko indirimbo ya mbere je nakoze twakoranye n'undi muntu atari Victorious ndibuka hari kera ariko nshasura kugaruka nyene hari ubwoba basinobesha kuri jewe kubera nyene byari ibintu umva uheruka kera bumva nyene ko ni ibintu nyene bisa nk'ari bishasha mu maso yawe navuga ko uraririmba muga twaranasubiramo kenshi gusumba ubunye tubimenyereye kuri wasanga nyene byagoranye twagenda twasinze amasengesho menshi ni mu ndirimbira iyo ndirimbo ya mbere ndaho ukuntu mwayiririmbye indirimbo ya mbere ahubwo ntiwarurimo oya indirimbo ya mbere kuri jewe ntiyari ya mbere kuri Victorious. Okay, agashaka muririmba indirimbo ya mbere mwahuriye hamwe nahinduka tugire nimwe mwaririmbanye na Big Soul igiye yagize gatoya turirimbire twumve ako nagize akabana nyine ririmba twumve nahinduka oh Yesu nahinduka ako konye numva ko reka tumukomere amashyi vraiment arazi kuririmba Chelsea
And by the way, reka ngire ko ndagushimira kuri aka kakapela gato cyane watugiriye hama ngira ko ndanakubwira ko ndi umufana wawe ndagufana cyane. Yeah, amen. Glory to God. yagize subscribe. Wow. Ni byiza cyane. Tugira ko mu guheraheza ikiganiro cyacu ndashaka kumenya ikivugo mwari mufise muri Victorious Team. Icyo ari kiye? Nibaza ko n'ubu turacyagifise nicyo tugira ko ijambo riri muri Jeremiah 1:5 Jeremy 1:5 ijambo ry'Imana ritubarira ngo kirusoro mu ndakonyera ndakuzi utarava no muri iyo narakurubanuye nagushize kuba uvugishwa nanje mu mahanga. Iyo ngiye jambo tugira ko mu gatondo uko bukeye uko bwije ryamari rishashe ku buzima bwacu kandi ngira dutera kubandanya dukora ibi turiko turakora. Okay. Niyo mpamvu indirimbo zose za Victorious Team ari ubutumwa. Ni message twahawe kandi tuza kwitanga gushika ku mpinga zose z'isi. Okay. Hama congratulations man ku ndirimbo yanyu Ekisa. Thank you. One of my favorite song. Indirimbo nziza. Thank you. Yeah. Hajya hatanguye. How are you? Niwe yatanguye kuririmba. Yakoze. Akatubwirira n'ukuri. N'umunsi none kumudenganya mu mandirimbo ateye. Ladies first. Ladies first. Yeah. N'ubuntu bwiwe generata ijambo giwe rimara inyota n'ubuntu bwiwe generata ijambo giwe rimara inyota Ekisa yangize samuragwa Ekisa yangize umwana mu rugo Ekisa yangize samuragwa umwana mu rugo samuragwa Ekisa yangize samuragwa Ekisa yangize umwana mu rugo Ekisa yangize samuragwa umwana mu rugo samuragwa gatonda tukwebaza bakubw'ubuntu bwawe turaguhimbaza iki byagezwe bitashoboye gukora kuko bifise intege nke kubwa kamere bwa buntu bwawe nibwo bwaje bubikora bunarenza kivyo niyumvira nsengera seyo oya nta mungenge yo kuzimira unogorera mutsinzi yawe rugira nyobora mu nzira y'ukugororoka ndongorera mu muco wawe waka murika oya simagarikwa ivy'ubwo buzima bwawe birabogaboga. Wow, ladies and gentlemen, wari kurayiraba Isanamu TV online ndizera ko wariye show ivuye kuri Victorious Team kwa Chelsea na Davi baduhaye acapella y'indirimbo Ekisa inyuma yuko yashizwe ku mugaragaro hama ikabiri muri competition mu gihugu cyo muri Kenya mugabo votes zikaba zaraheze turindiriye ko bavuga ati Ekisa yatsinze. Nigiki wasaba bari kubararaba Isanamu TV online bagize votes kuri rya competition. Ico nabasabana nibaza ko ari kubashimira abashoboye kudutora. God bless you. Hanyuma abandi bariko baradukurikira ikintu numva no basaba nuko bogenda ku ma platform yose bagashobora kuraba Ekisa yose ma platform yose abaho murabe Ekisa were YouTube n'izindi zose ziriho kugira ngo tubandanye twumva message twashoboye gutanga. Ego. Okay, Cheche, ndashaka kumbwire wewe nk'umu member wa Victorious Team mwibona he mu myaka 5 iri imbere? Je novuga yuko ikintu nyamukuru dushaka kandi nibaza yuko kitazokwigera kihava si mu myaka 5 gusa no mu myaka 10 canke 20 nuko twifuza yuko ubutumwa dutanga bushika kure ndiko ndavuga mu bihugu byose ku isi yose turashaka ko message yacu igenda kure cyane ndiko ndavuga ibihugu byose ndiko ndavuga na bya bihugu batemera Imana bajya batemera Imana nibo dushaka cyane ego ibyo novuga. Okay, aba fans ba Victorious Team bitega iki kuva inyuma ya Ekisa? Nibaza ko twakomeza twitega ibintu byinshi turafise ikintu gishasha tugiye kuvuga date cyangwa gute ariko tugume twiteguye kandi turizera yuko kizoshobora kubaryohera no kubafasha mu buryo butandukanye. Okay. Yes, urumva ko mu minsi iza bagiye kubashirira ku mugaragaro iyindi ndirimbo yabo nshasha izo bari video canke audio and video. Sinzi ko ari indirimbo cyangwa ikindi kintu umugabo vuba tuzokimenyesha.
Okay. Okay, wowe uriko turabaja kuri YouTube wandike Victorious Team ugire subscribe hamurindire ko bashirako ikindi gishasha. Hariho n'indirimbo nyinshi wotera muri kurumviriza Ekisa Provider Hodari nahinduka ni nyinshi cyane cyo kuri YouTube ugire subscribe, ugire like vyose kabisa hama uzozuragira sharing kuri vyose bica kuri Victorious Team. Ndagushimira wewe wafasha kanya ko kuturaba, ndagushimira David kuba waje. Merci beaucoup mwakoze cyane. Chelsea nawe wakoze. Ego na. Okay, hama nimwasubira hariya mubabwire ni muri Isanamu turabaramusa cyane. Hama turanabafana. Yes. Turabafana wanyu wa mbere kabisa. Thank you cyane. Okay, /o kuri wowe uri kurayiraba Isanamu TV online. Ndagushimire kuba wafashe kanya ko kuturaba muri profile hama ahanje ndakubwire ni until next time ndagarutse kandi ndakuzaniye undi mutumire. Ladies and gentlemen, urazi ko profile kenshi namo ndakuzanira ama surprise uzi ko rinde ubibaza ko rinda kurikira next time. Stick around, make sure you subscribe. I love you so much. God bless.